Ku ku otro palabra, dikon minister a favoresé bijvoorbeeld e skolnan públiko dor di bin ku digiboards pa e skolnan públiko i minister no a duna SKOA tambe digiboards? Dikon esaki no a tuma lugá? Ta asina aki ku no ta bèrdat ku nos a privilegiá skolnan públiko. Nos a forma un komishon di digitalisashon pa duna mi konseho kon nos ta bai bin ku digiboards pa tur skol. I mirando ku ya manera SPCOA nan a kumsa tuma e promé pasonan kaba, nos a invitá SKOA huntu ku DPS pa ta den e komishon pa nos por bin ku digiboards pa tur e skolnan aki. I kiko SKOA hasi? El a retirá despues korto tempu di eksistensia di e komishon. SKOA a disidí pa retirá su representashon den e komishon ei i nan a bisa nos ta bai nos mesun kaminda ku loke ta digitalisashon. I p'esei e ora ei m'a keda ku e DPSnan so i nos a kumpli ku e DPS-scholennan a haya nan digiboard.